348 i bas buku lagunta. Ras-ras kita. Ku, dua, dua, ya. Kusembah Kam, Tuhan, begikenlah si ngena atendu. Jadilah bangku reh keleng ateku, bandu, o Yesusku, tambahilah kelengku bandu. Nai kutundalken Kam, ndauh enggo papak, daramindu aku, sekujap pe. Perban kelengndu nge, daramindu aku, semaka enggo jumpaindu aku. Gundari, o Yesus, Dibatangku, kulayani me Kam i bas geluhku. Reh denga Kam pagi, tertima kal aku, kulayani, kutimai Kam. Kundul kita. Mari ras-ras kita ertoto. Isembah kami Kam, Tuhan Yesus, Dibata kami. Ras-ras kami pulung i bas ingan enda, lako ersembah man Dibata kami ndai. Bujur, Tuhan, adi enggo pasu-pasuNdu kegeluhen kami. IberekenNdu la kurang kami i bas kengasupen kami, guna ras-ras pulung i jenda, lako erlajar tole nari ngangkai kerna Pustaka Si Badia. Berekenlah, Tuhan, maka banci sada persada kami ngaloken pengajaren si rehna i bas Kam nari. Ajarilah kami sekalak-sekalak, gelah banci kami beluh ngangkai ngoge i bas Pustaka Si Badia nari, janah banci ka pe lit ka pengangkan kami, guna banci nurikenca man kalak si pejumpakenNdu ras kami. Bujur Tuhan, pasu-pasulah kami, gelah banci lit gegeh ras kengasupen kami, guna ngikuti pelajaren kami si sekali enda. I bas gelarNdu, Tuhan Yesus, kami ertoto. Amin. Sada nari kita rende muji Tuhan, ence kari siterusken pelajarenta. Sipuji Tuhanta, Puji Tuhan, Haleluya, nomor 360. Nomor 360 bas lagu pujinta. Puji Tuhan, dua, dua. Ya. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Kataken bujur man Dibata, perban enggo pulung kita kerina, ipuji kami gelarNdu Yesus, pembarken kami kelengNdu man kami kerina. Ipindo kami rekam, o Tuhan, bas perpulungen i tengah kami. KesahNdu e si ngajari kami, petangkaslah kataNdu e man kami kerina. Sioge bas bukunta enda, Ia reh guna ngelai ningen ngendesken kesahNa, halaman 40. Enda ceritana berbeda. Enda sioge halaman 40. Nomor 22, Markus pasal 1. Sioge anjar-anjar, ncege banci kari kai si eteh. Yesus ngelayani kalak si setanen. Seh me ia kerinana i kota Kapernaum. Asum wari Sabat kalak Jahudi, mintes lawes Yesus ku Rumah Persembahen jenari ibenakenNa ngajar. Ia ngajar labo bali ras guru-guru agama. Ia ngajar alu kuasa. E maka mamang ate kalak si megi pengajarenNa. Paksa si e reh me sekalak setanen ku bas Rumah Persembahen janah serko ia nina, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise kam. Kam me si badia i bas Dibata nari." Ndaratlah i bas ia nari. Idampes-dampesken setan e si setanen ndai. E maka ndarat setan e i bas ia nari, janahna serko. Kerina kalak kemamangen. Sisungkun-sungkunen ia, sapih-sapih ia nina, "Kai kin enda ndia? Pengajaren si mbaru? I bas Ia lit kuasa. Ipelawesna setan-setan, janah setan-setan ngikutken katana. E maka berita kerna Yesus pedas mba rumah persembahen. Adi rumah persembahen e ia ngajar. Tapi la katakenna kai je iajarkenna. Engkai? Ban labo ajarenna ate Yesus sieteh. Tapi kai si ibahan Yesus nge persembahen janah serko ia nina. Enda poin si peduaken. I bas kebaktin ndai lit kalak si setanen janah serko ia. Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise kam, kam si badia i bas Dibata nari. Jadi ayat 23 enda cerita si setanen i rumah pertoton ndai. Itandaina nge Yesus kalak Nasaret. Kai kin atendu ibahanndu man kami? Reh kam munuh kami kin? Reh ka nina setan, "Kueteh nge ise kam. Kam me si badia i bas Dibata nari." Jadi, ai idampes-dampesken setan e si setanen ndai, e maka ndarat setan e i bas ia nari, janahna serko. Enda ayat 25, kai iban Yesus man setan? Kai iban Yesus man jelma si setanen si lit i bas? Kai kin enda ndia pengajaren si mbaru? I bas ia lit kuasa, ipelawesna setan-setan, janah setan-setan pe ngikutken katana. E maka berita kerna Yesus pedas mbar ku belang-belang taneh Galilea. Kai me atendu ikatakenndu adi enda bahan khotbahndu? Ngajar kalak enda. Ayat 21. Tapi Yesus, tapi i bas Markus enda la ikatakenna kai si iajarken Yesus. Saja carana ngajar la seri ras kalak si deban. Jage mis ia pindah ku kai si ibahan Tuhan Yesus. Bante manta ndai Yesus reh guna ngelayani. Jadi enggo banci konsep bas pikirenta, Yesus ndai reh guna ngelayani kalak si reh ku rumah persembahen ndai. Kalak si kuga je si man layanen? Kalak si setanen. Kuga nina setan ndai man Yesus? Ia, "Ula min urusndu kami," bagi kurang lebih. "Kami jenda saja enggo biasa, erkai kam reh," bagi. Ma enggo mia biasa kebaktian i je, sekalenda ngenca reh Yesus ku je kebaktian ikut. E maka nina, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret, enggo biasa jenda ingan kami, engkai maka kam reh ku jenda?" Bagi. "Reh kam atendu munuh kami kin?" Jadi setan pikirkenna reh kari Yesus munuh ia atena. Jadi setan bayangkenna Yesus reh labo guna nelamatken, tapi kari munuh ia. Yesus. Ise Yesus nina jenda? Ue, jadi Dibata padan si ndekah ndai usur kal ikataken Dibata si Badia. Ma ingetndu 1 Petrus ma? Ya, Dibata e kudus. Karena itu hendaklah kamu kudus. Ya, jadi Dibata kalak en, Dibata si tandaina ndai kudus. Kueteh nge ise kam. Reh Yesus guna ngelayani. Carana ngelayani, pelawes setan alu isergangina. Sinik, ban ganggu mungkin ia i rumah persembahen ndai. Ndaralah i bas ia nari. La ipeturutna setan ndai ringan i bas manusia. Idampes-dampesken setan e si setan ndai, e maka ndarak setan e i bas ia nari, janahna serko. Enggo dung cerita sada enda, uga nina jelma si nterem. Kerina kalak kemamangen. Sisungkun-sungkunen ia sapi-sapi ia nina, "Kai kin enda ndia?" E maka dikerehen Yesus jadi mamang ate kalak ndai. Pengajaren sada kai ninta. Adi kam atendu, enda atendu ceritakenndu, kai nge atendu jenda ikatakenndu? Ai kuban lebe sada kal ula masarakatndu. Ganjangen nge Yesus asangken setan bas cerita enda. Mamura? Ganjangen nge Yesus asangken setan i bas cerita enda. E me khotbahku, kututup. Kutantanglah iman jematku ndai teku. Tek nge kam. Tek nge kam ganjangen Yesus asangken kai? Asangken setan. E ceritana. E saja, lanai kutambahi, sada poin saja kuban. Ganjangen Yesus asangken setan bas cerita enda. Man kuban, tek nge kam maka Yesus ndai ganjangen asangken setan? Ntah la kin kari tek pe jematku ndai? Ue, mau ge? E maka kutambahken arah pudi. Sieteh nge lit setan. Kai si ban tambarna? Si darami guru si baso pelawesa, jenda lang. Mbar enda bage. Kulihi ka. Itandai setan kin Yesus? Itandaina. Ise Yesus e menurut setan? Oe, reh ka ningku, menurut kam, ise dage Yesus e? Manggo dia jenda nari kuban? Ia, ganjangen Yesus asangken setan, tek nge kam ntah lang. Enggo adi ganjangen nge Yesus asangken setan, adi enggo sialoken Yesus, man kadendu nari nge erjerango-jerango abek kal enggo, adi ganjangen nge Yesus asangken setan. Tek nge kam ntah lang. Enda erbanca jematku ndai tek ganjangen Yesus asangken setan. Si terakhir, engkai maka nggit kapndu Yesus pelawes setan i bas jelma ndai? E malam sera, engkai kapndu maka nggit Yesus ipelawesna setan i bas kalak si setan ndai? Enggo tehndu jawabna ntah uga bandu? Ya, reh nindu, manusia enda ma Tuhan Yesus kin nepasa. Reh preman. Oh, ma reh preman, setan ku je i, pelawesna lah bage. Ate kalak ndai ersembah, reh ka je setan ndai, kai nda dahinna je. Serko-serko ngganggui. E maka setan enda si tuhuna, bage. Ya, setan enda si tuhuna ngganggui ibadah, ngganggui manusia. E maka ipelawes Tuhan Yesus. Ate kalak ndai reh ersembah ku Dibata, lit ka je si setanen gelahna ngganggui ula rumah persembahan ndai ersembah ku Dibata. Enda pengajaren si mbaru menurut Pustaka Si Badia enda, bage. Jadi pengajaren si ndekah kuga? Kuga kin ban kena pelawes setan adi ajaren si ndekah? Ma bagenda ndai? Ue, maka kin enda? Enda pengajaren si mbaru, pengajaren si ndekah kuga kin ban bage. Sungkun temanndu, uga kin ban kena mbarenda bage. Nah, tutup enggo dung bage. Malah mesera. Nah, uli ka terganjangen nindu ma bage, banci ka. Adi enda ma enggo dakndu carana ma. Ganja bas cerita enda, kulihi ka model si deban. Bas cerita enda, lit kalak si erminggu setanen ia. E me salah sada. Lit ka je Yesus. Lit ka je jelma si nterem. Apai engkakndu si ilayani Yesus? Jelma si nterem ndai ntah jelma si sekalak ndai? Ue, dehni ndai, jelma si sekalak ndai ilayanina, tapi jelma si nterem pe datca ka nge pengangkan si mbaru. E maka lit banna alat peragana gelah reh mbarna berita Tuhan Yesus. Tapi tantangen imanta ndai, ndai kai ninta? Tek nge kam. Bas cerita enda ganjangen Yesus asangken setan. Ya, aku la ka tek setan, nina ka. La tek kam ras la tek setan lit ras la lit, tapi bas ceritanta enda lit. Banci ka engkai petua-tuaken aku la mbiar setan nina lang-lang. Tapi bas ceritanta enda lit. Mengoge Pustaka Si Badia. Sabap banci ka nge si ngoge Pustaka Si Badia ndai, la kal kin ia tek lit setan. Ya, ban ia semangat hidup. Ban kataken lit nge maka lit. Ya, itulah the positive thinking bukunya Pak Dale itu. Itulah dia. Berpikirlah positif. Maka benekenna kerinana kebiaren manusia. Maka la lit setan ningen, malah ia mbiar. Ya. Mbiar ia ras la mbiar. Oh, pustaka kami enda ngatakenca lit. Adi pustakandu enda ngatakenca lang, lang. Tapi pustaka kami enda apai engkai si benar, kamlah ngetehsa bage. Nina pustakata enda lit, ise imbangna setan ndai. E ma bage banci tambuhkenndu, oh, i jenda Yesus itandan ka ia bage. Ndigan nai akapndu setan si tandan ras Yesus? Ngurus terana? Hah? Emang ngurus terana? Ntah ndigan nai, ntah la kueteh. Saja kataken nande jenda. Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret, reh kam atendu munuh kami kin, kueteh nge ise kam. Kam me si badia i bas Dibata nari. Ndigan nai kalak enda si tandan, aku lengo seh je pelajarenku. Kam ndigan nai akapndu ni. Silang-langna, ko pe kalak enda erminggu, enggo darah tahi enda si tandan. Ue, si setanen erminggu. Oh ya, aku pe erminggu ka nina Yesus ma bage kena. Dungna uga? Jumpa ia. Iya. Adi bage gereja ndai ingan kai jenda? Oh, ema guna kai? Lit kalak babanna berat, gelah banci ipulahi Tuhan Yesus. Malah mesera khotbah ndai. Malah mesera kan khotbah ndai bage. Maka ndai ia ku jenda reh serko-serko ia. Ma bage. Maka reh Yesus mulahi ia. Maka erminggu ndai salah sada ndai pengajaren. Tapi la katakenna pengajaren. Si katakenna jenda, uga kalak si babanna berat ndai ipulahi Tuhan Yesus. Engkai maka banci ipulahi Tuhan Yesus? Ban ganjangen Tuhan Yesus asangken babanna si berat ndai. Ya. Sulih ka maka tidakndu. Kari praktek ya. Begiken kari kalak enda enggo sitandan. Ya. E maka tandaina nge kam, tandaina ka nge aku. E ma bage? E maka labo terbuniken adi bage, enggo sitandan antara Yesus dan setan ndai. Ndiganai kalak enda sitandan, si nulisken enda gelah ula gedang, gelah ula gedang sa ceritana, la nai setan sitandan ras Tuhan Yesus. Dah kam la lit gunana, adi labo kita ipulakina. Sali ka je melala pemetehna. Akapna lit pemetehna, tapi labo lit. Jadi ka erbanca sulit. Nah, tapi kita ndai golta, kai apai nge kak ndu ganjangen, ma bage ndai? Ya, tek nge kam ntah lang. Ih, enggo enda nda la ka ia tek pe ipulahi Yesus, ma bage nge enda? Oh. Ue ban Yesus reh lako ngelayani, ntah tek kam ntah la tek. Tanggung jawab Tuhan Yesus reh guna kai? Ngelayani. Banci kam la tek, banci ka nge aku la tek. Tapi jenda Yesus reh gelah babanna si mberat ndai banci pulah. Nah, maka i jenda sidah lit Yesus, lit manusia, lit ka setan. Maka adi setan ndai erbanca mberat, reh Yesus, tambahindu denga atendu kai nari deba ya. Kai ndai kuban mulai, bas cerita enda, lit sada si menarik man bangku, e mekapken ganjangen Yesus asangken setan. Setan tandaina ise kin? Yesus. E me ayat 23. Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Tamakenna kari ku neraka. Tapi jenda lang. E maka sibatasi. Ya, banci ka engka ogendu, kai, Matius 24, ma enggo sipelajari ayat 51, neraka e, e mekapken ingan-ingan iblis, i je kari tama Tuhan Yesus. E maka munuh kami nina, teh se, tapi Yesus sangken setan. Ganjangen Yesus. Nggit kam ngaloken si ganjangen ndai? E ma la mesera, nggit kam ngaloken si ganjangen asangken setan ndai, gelah ulanai kam cekakna. E ma bage ninta? E maka pulung kita sekali. Adi enggolah Yesus ialoken. Tapi adi Yesus la je, talung kam kari banna. Uga ban Yesus pepalemsa? Uga ban Yesus pepalemsa? Ue, cupingna saja sergangna. Ma bage kin enda? Uga nina ndai, "Setan, lawes ko," nina ma, cupingna sergangna. Iya. Ban kerinana kai si ikataken Yesus, kerinana si nasa lit arah kai nina, arah firmanNa, arah si ikatakenNa, "Jadilah terang, jadilah bagenda," nina. E me Tuhan Yesus ndai. Enggo tandaindu Yesus, enggo tandaindu setan, enggo tandaindu dage manusia. Enggo nina, "E rukur kam. Adi gelahna banci kam pulah, adi jenda pulah ia, enda ndai ateta maka kita pulung." Nah, ise kita si langa ngaloken Tuhan Yesus, alokenlah, gelah ulanai kam talu ban setan ndai. Amin. Mela mesera. Lit sungkunenndu? Enda kari begiken khotbah temanndu, ya, tah kuga kari nina, salah ntah lang. Si kumulai ndai ganjangen Yesus asangken setan. E maka kuban, tek nge kam ganjangen Yesus ndai asangken setan bas cerita enda? E maka mulai kuureken ise setan, ise Yesus. Ya, enggo banci urekenndu terdauhen ma. Lanai lit sungkunenndu, enggo banci kita pindah. Ban sekalenda khotbah kam buen asangken aku khotbah. Gelah enggo kuidah, enggo kam beluh. Ma mis kuban sada kalimat ma? Banci kang sada kalimat. Lanai enggo bias kandu, pindah kita ku cerita si berikutna. E ma lanai ayat 1, ayat 2, ayat 3, ma lanai kuban bage. Banci ka nge adi bage kam terbiasa bage, tapi la banci la keluar kari ganjangen kesimpulenna ganjangen Yesus asangken setan. Sebab ate cerita enda Yesus reh guna ngelayani. Jadi banci kang kalak si kuga kin ilayani Yesus i jenda. Banci ma, ngajar ndai la turikenna, tapi enda iturikenna. Jadi tek nge kam. Oke. Oke, sini kasih peduaken. Adi Markus la mesera-mesera khotbah ndu keri ndu latih. Pasti teh ndu. Si peduaken kai ndak? Arah pudina, gambar sade. Enggo, banci ka bandingken dua-dua cerita enda. Enda engkai maka kuban perbandingenna gelah reh masukna cerita Tuhan Yesus ku bas otakta. Enda ka, langa iselamatken. Kalak si kuga kin Nikodemus, kalak si langa tubuh pedua kaliken. Kalak si kuga kin enda, kalak si ngoge Pustaka Si Badia, tapi langa selamat. Enggo dak ndu? Kalak si kuga kin enda, kalak si pang-pangen, ema enda. Rulih ia mulih, kalak, ya. Jenda pe banci kang bandu kalak si kuga kin dalam cerita enda. Kalak si magin. Ma banci bage? Tapi sekali enda lanai bage si ban ceritana, si ban ceritana Yesus ngelayani. Si ndai manusiana penekanen. Kalak si kuga kin ia, oh Nikodemus, langa tubuh pedua kaliken. Oh kalak enda ngoge Pustaka Si Badia, akapna dekna selamat je. Oh kalak bayak enda ndai enggo dalankenna Undang-undang Taurat, akapna reh dalanna ke. Ence tengah kai ka, ruah si ndekah suan. Ue, ia enda Taurat. Nah, enggo ruahndu Tauratndu ndai me terakhir kita. Ula kam nuan i tengah rambah duri, bertobat ia, tapi kita si ndai ma. E maka lawes ia ku rumah Simon ras Andreas. Ikut pe Yakup ras Johanes. Enda enggo tambah anggota timna. Si ndai ma Yesus nca ceritana, jenda ikut bana berita enda. Berita si kai? Mami Simon bangger. Ayat 31. Idahi Yesus mami Simon ndai. Ijemak Yesus tanna, e maka ipekekena. Janah mintes malem pinakitna. Ngasa jenda cerita mami Simon bas pinakitna. Jenari kuskas penungkunen banci denga kin genduari. Malem pinakit iban Tuhan Yesus, mamis nebek kuban, banci denga kin genduari. Berlaku denga nge akapndu, banci kalak sakit ndai malem ban Tuhan Yesus adi ia magin. Kuban arah teruh, sicubaken ertoto, ntah jadi kari. Mala mesera akapndu. Ban ceritana enda ma cerita Yesus ngelayani mami Simon. Ise jenda si erkiniteken? La idah, la tereteh. Saja si lit ndai jenda gua ikataken kalak ndai man Yesus, maka i bas rumah mintes malem pinakitna. Enda la sergangina. E maka kuban gambarna, ijimak Tuhan Yesus tanna. E maka cara Tuhan Yesus ngelayani kita labo seri kerinana. Ia, melang. We, kari jumpa ka kam pasal 2. O anakku, dosanu enggo ialemi. E maka kekelah, angkat ku rumah. Ma bage ka kari, ma enggo berbeda pasal 2. E maka pasal 2 la kuban jenda. Ban enggo sieteh. Nah, tapi penungkunen si mbages na mis kuban bagenda. Banci denga kin malem pinakit iban Tuhan Yesus genduari e? Sicubaken ertoto, e me bagian si pemena. E me la salah bagian si pemena e temana. Kalak magin ipepalem Tuhan Yesus. Ya, kusambung ka sitik. Tek denga nge kam, maka Yesus banci pepalemna kalak sakit. Mela mesera khotbah. Kuge ka sekali nari, Yesus ras ajar-ajarNa lawes nadingken rumah persembahen e. E maka lawes Ia ku rumah Simon ras Andreas, ikut pe Jakup ras Johanes. Enca itadingkenNa rumah pertoton, i ja ndai lit kalak si kerasuken setan ilayani Tuhan Yesus. E maka ku ja saja. Wah? Mami Simon ampar i bas ingan medem perbahan magin. Situasi rumah persembahen la seri ras situasi rumah Simon. Jenda magin i bas ingan medem. Kupelajari ka kap magin jenda ma. Longo kari tehndu e maka la kuban. Ya, magin jenda seri ras penyakit gadamen. E maka kari Markus pasal 2 enggo jumpa kam ban dosana maka ia jadi ipeseh situasi. Idah Yesus mami Simon ndai. Adi kena janah minter semalem penakitna. Cara Yesus ngelayani mami Simon la seri ras kalak si deban. Kuakap menarik man bandu ma. Adi enggo malem mami Simon ndai, kai dahinna? Ue jenari kuskas mami Simon ngelai Yesus ras kalak ndai kerina. La lit si erdakan rumah. Murid-murid ku rumah piga kalak? Gelahna rukur ia bagi maksudku. Piga kalak murid-murid ku rumah? Ue, empat kalak, la lit si erdakan. E maka di aku pepalemna mami Simon ndai gelah lit si erdakan. Engka maka sambungna arah pudi, jenari kuakap labo salah aku. Ue, kuakap labo salah aku. Jenari kuskas mami Simon ndai ngelai Yesus ras kalak ndai kerinana. Kuakap la salah teologiangku. Enda pepalemna lit tujunna gelah lit si erdakan. E maka adi sakit kam, ntah banci bagenda ban man Tuhan Yesus. Gelah banci kam kulayani pepalem aku. Ma banci? La salah teologiandu, benar kal jenda. Ya, labo kerinana kalak malem kuskas. Ma ingetndu 10 kalak kusta malem, sekalak kal ngenca mulih, si siwah ndai uga? Engkai maka la ia mulih, tehndu kang beritana? Ban ia Dibata e tanggung jawabna pesikap kerinana si enggo murde ban dosa ndai. E maka enggo malem kita, enggo reh Dibatanta ndai na, ota kita ku juma nina. Si sekalak ndai ban kalak Samaria, perbegu. Adi perbegu ma, adi lit guru si baso ma mis berekenna amak pukulen, manukna tah kai. E maka mulih ia, e maka i ja kalak ndai kerinana nina. La ise pe reh nina Tuhan Yesus, sada pe lang aku ngenca reh, katanya. Ban kalak ndai tehsa, tanggung jawab Dibata kakken gua. Engka maka kita pe labo ngataken bujur kai pe berekenna tanggung jawab Dibata ndai enggo terang matawari, Dibata erban terang matawari, ota kita ku juma nina ka bage. Adi jenda lang. Beda ia. Ia, adi jenda, jenari, enda kam kalimat berikutna. Adi medem ndai ia, e la banci cerita jenari. Jenari kuskas mami Simon ngelayani Yesus ras kalak ndai kerina empatna. Lima ras Yesus. Tambahken ka ras seisi rumah. Ma banci kuan ma, Yesus reh guna ngelayani. Tek denga kam banci ipepalem Yesus penakit ndai. Jadi terakhir, engkai maka akapndu, awa, engkai Yesus ku je? Guna ngelayani. Guna enda, guna enda, guna enda. Turah bas kinitekenndu. Si anu enda sakit, gelah banci pepalem Dibata, gelah layanina Dibata nge bage. E kuakap ertoto kita. Tapi adi pepalemna kari, nggit kam ngelayani Yesus? Enggo sangkut ma. Sakna jenari na. Main kata penting kal. Jenari kuskas mami Simon. Enca ge dogendu ka pe arah teruh. Enca ge kuskas ia ngelayani Yesus ras kerinana, sambungna kai 32. Kenca matawari enggo sundut, nandangi gelap. Ibaba kalak man Yesus kerina si penakiten ras si setanen, kerina anak kuta e pulung i lebe-lebe rumah ndai. Malah salah teologiangku. Maka tujun Tuhan Yesus pepalem mami Simon ndai gelah rumahna ndai erkai. Oh, gelah je kari pendahin Tuhan Yesus ndai idalankenna. Ya, emang kala salah jenda teologiana. Tujuan Tuhan Yesus pepalem mami Simon gelah lit si erdakan. Si peduaken kai ka? Gelah rumahna ndai uga ingan kalak pulung. Gelah reh kari kalak kerinana ku rumah ndai, ipepalem Yesus ka, enggo reh mbarna berita Tuhan Yesus. E, lit sungkunenndu bagenda. Bagenda memindahken kai pikiren bas pustaka ndai, ku jenda ia. E maka aku suruh nge kusungkun kalak, "Adi sakit denga kam jadi kai?" ku. "Gelah banci kuliah, Pak," nina. "Bujur ya," ningku. Mak bage kin. Adi enggo kari jore tanggal-tanggalndu, engkai, kubilang. "Ih, gelah banci ka, bagenda, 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 anak lima denga, sada pe langa erjabu, bagenda, bagenda." Oh, ningku ka. La kepeken mami Simon enda ateku. Mak bage kin. Adi mami Simon ndai, jenari, ma sambungna ndarah pudi. Jenari kuskas mami Simon ndai, ras si terakhir rumahna ndai jadi ingan pulung. La salah teologiangku ndai. Tujun Tuhan Yesus pepalem mami Simon, gelah mami Simon ngelayani ia. Gelah rumahna ndai banci jadi rumah persembahen man Dibata. Tek denga nge kam. Kusambung sada kalimat nari. Tek denga nge kam lit tujun Tuhan Yesus bas geluh mami Simon. Ue, lantak anakna tanggung kin erjabu maksudku. Ntah enda me si langa erjabu si man Simon enda ateku bage. Tapi kusambung, lit denga kakndu tujun Tuhan Yesus bas kegeluhen Simon, mami Simon ndai. Ndai magin, gundari enggo malem, lit ka rumahna. Kam tek nge kam lit tujun Dibata bas geluhndu? Enggo ku je aku ma. Ia, sa ilayanina jelas jenari, kata. Jadi mami Simon ndai maka magin, gelah idah mami Simon, lit kap kin tujunna aku nggeluh. Labo gelah anakku erjabu ras Simon Petrus. Ma labo, e? Lae. Lit kepeken tujun Dibata, maka magin ndai aku, enca ge enggo jore banna gundari, kuskas me ia melayani Tuhan Yesus, ras melayani empat rasul-rasulna, enca ge rumahna pe lanai akap kalak mesera reh, ban enggo ia malem. Langa dibangger denga min ndai je rehen kalak kuga. Pelawes enggo gejek je kita pe sakit nina ma bage. Ya, e maka lit denga nge tujun Tuhan Yesus man mami Simon, man bandu pe lit denga tujun Dibata. Maka pepalemna mami Simon ndai. E totonta bage. Ma sakit ndai ia ma. Adi kuakap cocok e katanya, e totoken ia. Ya, e maka tek denga nge kam arah mujijat malemna mami Simon, seh sura-sura Dibata man mami Simon. E maka pinakit ndai la maba kematen, tapi maba kiniulin man pelayanen Tuhan Yesus ras man mami Simon. Ya, e ma labo akapndu jore ukurta, ncage jore ukurta uga si tadingken Dibata ndai bage. Ia lang. Adi kam bage pe labo dalih, tapi enda la bage bas ceritanta enda. Ya begitulah ceritanya. Enggo bias, enggo beluh kam kari, suruh kari khotbah temanndu, begiken kuga bana carana khotbah. Adi salah gelahna kari sipesikap ka. Enda enggo kuat kal teologiana ma. Tujun Tuhan Yesus pepalem mami Simon, jenari kuskas ia. Jadi pasu-pasu Dibata geluhna gelah kuskas ia, guna ngelayani Yesus, guna ngelayani rasul-rasul. Jadi kalak anak kuta ndai ma kena, ma kataken aja. Ya, maka kataken aja ma. Kerina anak kuta e pulung i lebe-lebe rumah ndai. E maka rumahndu ras rumahku ingan pulung anak kuta megiken cerita Tuhan Yesus. E maka adi lit TV-nta lo dalih putarken ka cerita Tuhan Yesus. Mari nak ninta. Oh, enda film Musa ninta ka, siputarken ka je. Engkai maka kita ngenca je empat matanta nel-nel je, je perbapan, je pernanden, kam saja sitatapen. Ma banci undang anak-anak. 1 jam, kerjaken PR kena mulih, ninta ka. Pagi kena ya, jam si bagenda pagi ninta ka. Mulih kita tiga nari si baba ndai goreng pisang. Kena nonton kita nakai ninta, putarken ka je film Ben Hur. Putarken ka je film Goliat. Putarken ka je film Daud. Ma enggo rumahta ndai jadi kai? Oh, enggo seh sura-sura Dibata, lit je rumah kalak Kristen. E maka ipepalemna mami Simon i Kapernaum. E maka rumah mami Simon ndai jadi rumah Tuhan Yesus, masu-masu ia ras masu-masu anak kuta. Enggo genap penungkunen kitab Nabi Jeremia. Maka arah kam nusur pasu-pasu. Iya, e maka banci kam ersumpah i bas gelarku. Itu tujuanna cerita enda. La sungkunenndu? 21, coba. Jadi bagi kami jawabanna Efesus 1 ayat 21, pasti. Enggo kelas SMA ia maka angkana. Ya. Kitab Efesus enda, enda me sekolah jemaat si meganjangna kal kerinana si lit i bas Pustaka Si Badia. Enggo SMA ia. 3 tahun je Paulus. Adi enda lang. Ncage enda ma kata-kata. Ma kata-kata Efesus pasal 1. Adi enda cerita. Adi enda ma fakta. Ula kin jenda si isi. E maka lit ceritana. Ya. Adi Efesus pakendu, enggo la jumpa. Si cocokna, i ja pagi lit setanen jelma, nak, je kita ras-ras. Ue, ntah uga kin tipisna. E ka maka ningku ndai, tek denga nge kam. E maka ndai jenda uga ndai kuban ceritana. Ganjangen Yesus asangken setan bas kai? Setan sendiri ngakuisa, bunuhndu kin atendu kami bage. Adi soal tipis ras la tipis, ban la pernah inanamina. Iya. E maka kita lebe. E maka ndai kuban ceritana. La kupake Efesus pasal 1. Aminna pe jemaat Efesus nai nari ikuasai kegelapen nge latar belakangna, ncege jadi gereja ma bage. Tapi 3 tahun jah ndai Paulus ngajar. Lenga seh pengajarenta je. Adi jenda ndai engkai maka la ceritakenna mengajar ma bage ndai. Gelah ula gedangsa cerita. Gundari gedangsa ka usur ceritanta, erbanca kalak la tek. Lo bagena adi la kam tek, lit pagi kalak setanen, ras-ras kita ku je, kam pagi notokenca, aku ka notokenca. Ma enggo, la, gundari erkiniteken enda ban enggo lit kerina YouTube. Kerinana kalak belajar si sesat ras si sesat, riahen akapna si sesat asangken si payo. Maka lanai banci bagi si gelgel asal-asal. Enda ceritana bagenda. Ya. Jadi perduaken ma bage, kam tek kin tah lang, kam ka pe kari labo tek. Ma kita ka nge lebe. Maka bas buku khotbahta, erkite-kiteken aku tek, e maka aku ngerana. Sak gundari enda melala nge kalak ngeranai, tapi labo ia tek. Bedana. Maka dua cerita enda, dua anak enda maba ku kiniteken. Sada la ngelayani, sada ngelayani. Tindak lanjutna. Adi gundari gua apa pe nindu, lanai bo seri ras si gelgel. Ya. Mungkin kam jumpa kalak melala pemetehna tapi la ia tek. Sebab e me iajar i sekolah teologia. Iajar tapi labo ia tek. Melala ia tehna tapi labo e itekina. Maka ota nak sidahi ningen ma bage nge cap jumpa. Adi izinken Dibata. Banci ka nge la izinkenna ya, lanai atena idah kuasana. Lit denga sungkunenta. Jadi ulanai kita mejarjar pesih kata Dibata dengan YouTube si enggo bagenda canggihna. La banci la leket ia. Leket ma? Ya. Ya. Jenda jelaskenna ganjangen nge Yesus asangken setan. Ganjangen nge setan asangken manusia. Ya. Tapi adi alokenndu Yesus, ala ganjangen nge kam asangken setan. Bage ia ceritana. Aku tek aku. Kam la tek? Gundari je gegeh e. Aku tek aku ena, adi kam la tek, eda kam masing-masing kita enda. Kam ntabeh kandu ciperak, aku ntabeh kau lomok-lomok. Tapi aku tek e ya, ula kam kari la, gelah bas pusuhku gelah kari tandaindu. Aku tek nge ganjangen Yesus asangken manusia, ganjangen Yesus asangken setan. Enda telu kakken. Yesus, manusia, setan. Ganjangen Yesus asangken manusia. Ganjangen Yesus asangken setan. Aku tek ena. Adi kam la tek, la kuteh. Ai maka aku lo aku mbiar. Ganjangen nge Yesus asangken aku. Ganjangen ka nge Yesus asangken setan. Adi nindu seri gegehna, kamlah. Aku lang. Enggo lit perbedaanna bage. Ya. Gundari lanai banci kita pesih kata Dibata kuakap. Adi kuakap nindu, buka saja YouTube, enggo iakap je kerinana. La lit sada pe si bertanggung jawab. Enda kukataken, aku bertanggung jawab ngataken ce bandu. Enda me kinitekenku maka aku erminggu. Ganjangen Yesus asangken manusia, ganjangen Ia asangken aku, ganjangen Yesus asangken setan. E maka labo aku mbiar, lanai bo kuban setan-setan jadi temanku, ban kuganjangen ndai jadi temanku. Adi mbiar denga kam, tah banci kari kita seri e. Mbarenda bagi kin aku, gundari lanai bagi. Enggo nge numis ruah si ndekah, lit bas ia si man ruahen. Iya. Lit denga sungkunenta. Ila kak kari mampan kutotoken pak nindu ma banci. Katakenlah, gua maka la ndarat Tuhan Yesus ndai. Banci bage nina, timai bage Musa kam kuban, 10 mujizat kari maka enggo ngaku ia nina banci. Iya. Banci bage. Angkandu maksudku. Banci sada wari totokenndu la ndarat. Sada minggu pe la ndarat. Mai nge cerita Musa. Maka sampai 10 tulah, maka enggo banci akui Firaun. Ya. Tapi lo kuidah mundur Musa malang. Enda kena mis dampeskenna bage. Ganjangen nge Yesus asangken manusia, ganjangen nge Yesus asangken setan. Lit denga sungkunenta. Jadi, PA kita, Pak. Ertoto kita. Mulai me enggo terang pengangkan kami i bandu, Tuhan kami Yesus. Adi oge kami kata Dibata e, enggo beluh kami pesehsa, asa gegeh si iberekenNdu man kami. E maka adi oge kami cerita kami ndai, itandai setan nge Yesus. Malem ate kami ban musuh kami ndai, itandaina ise Kam. Janah kami pe tandai kami Kam, janah Kam Dibata kami. Adi mami Simon ndai makin, ipepalemNdu ia, ras pang kami ngatakenca, maka malem mami Simon, jenari kuskas ia. Endam tujun Tuhan Yesus ngelayani mami Simon, gelah banci ia kuskas ngelayani, banci pe rumahna ndai jadi ingan kalak megiken uga Tuhan Yesus ngelayani ia sekalak-sekalak. Ban iman kami erkesehen. Gelah adi lit perbahanen Dibata ieteh kami, guna kai Dibata ndai pepalem pinakit kami. Gelah banci seh sura-suraNdu, janah aru bage, erbagesna itandai kami, Yesus Dibata kami ndai, ban reh Kam, layanilah kami sekalak-sekalak. Amin. Kam erban pengumumenta jam piga?